Fáilte 100,000 fáilte, fáilte isteach, 100,000 fáilte, díogait, díos nuairgait, is mise, cad is anamdait, is mise, tá áthas orm búla leat, chuna sa táú, tá mé gur maith gur magat, agus tú féin, tá mé go maith buíochas do dia, chiastú as St. Louis, agus tú féin as St. Louis freisin. Tá sé fuair inniu, tá cinnte, fuair, te, tirim, fluch, gaoifir, beidh sé go hálainn amárach. Tá sé fuair inniu, tá cinnte, fuair, te, tirim, fluch, gaoifir, beidh sé go hálainn amárach. Tá fáilte rót, a bhfuil tú pósta, single, scartha, a bhfuil páistí agat. A 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 7, a 8, a 9, a 10, a 11, a 12, a 13, a 14, a 15, a 16, a 17, a 18, a 19, 20.